mais si, il campe aussi là. Oh, allume. Mais je t'aime. Allume. C'est bon. Sec. Ah, sec. Attends, plus ici, c'est quoi? Est-ce que tu veux une visibilité? Je les vois pas. Il y a un truc devant. Je les ai filmés, je les ai vus. Ils sont derrière deux arbres. Bah vas-y, tire. On les voit pas, c'est curieux. Non. Attends, voir. Je te fais un zoom pour te dire. Tu fais ce que tu veux. Oh, ça va. Vas-y, Marine, c'est là. Oh, n'ouvre pas tes billes pour rien ici. Attends, je fais genre. Je vais faire. Mais ça va, c'est plus près, parce que de loin, tu ne verras pas. Je vais être fou. Allez, arrête, Dieu me arrête bénisse. de parler là. Arrête de parler, ça le tape pendant l'action. Voilà, bah, Que Dieu me paye. ta gueule. Il est con. Oh, lâcher des. Ça va péter, ça va péter. Tu vois, c'est une bonne action, ça. J'ai la pop ou j'ai pas la pop? Tu l'as pas. C'est un vieux, là. Ah, il est derrière. C'est bon. Chiant. Tu pourrais pas venir nous aider toi un peu là? Attends, je le vois, je le vois. C'est un conflit armé de terroristes contre les antiterroristes. Les terroristes sont en train de... Les terroristes sont en train de tirer sur les antiterroristes. Pourquoi tu commandes ça, le cas? C'est vidéo de café, tu dis Alléluia et tout. De quoi, Alléluia? Alléluia, la banque pas. La vidéo de cave. Pourquoi y'a plus rien? Ah ouais, ça sont vidés, j'ai vu, elles sont toutes tombées. Des bio-oranges. Vive le gaspillage ici. Voilà. Arrêtez de nous filmer, filmez le gaspillage là. À côté, il y a ceux qui voudraient avoir un air. Maintenant, passe avec l'adversaire avec lui. D'abord l'adversaire. Tu dis ça avec lui. Me voici maintenant avec les antiterroristes. Oh. Je les vois. Refais ton zoom des yeux.
verdier dans le bout. Je m'en fous, je fais la caméra. Ah mais c'est vraiment... C'est chier, c'est une vidéo.